Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, ji, beci cúkuriya, hás gorí añárar, macállah, tabarakallah, Mistar Cómsul Alom báiye de asé kessú translate gorí diye aiccé, koume buzí fare fán. Ó, Mog bagiye pepar mazé ar moto ki ki hoón niki? Mog loiyóre, military loiyóre, fúañti uçí kuñur fiça háiyore baade asé bordac gorí no fare, só 7 din baade lamiyóre doómikká duñr diye. Te ya ar moto de asé lamba lamba gorí ki ki lekér hoór, fiça ar moto háito mone óiye falla, ítarattú de asé Uttor Arkan háram gorí fela foribó. Aijjó no óiyo de ya, fiça uggúa háiyore duróttu zar zar moto tete gal goródde military boitte military lekér baade er boitte lekí aiyér. Te koumottú ekkán ciz buzí fara foredde ya, Rohingya nojuwanor muúntu e kuñir ókkol kessú noó de yián Februarir 1 taríkottú lóti 8 tarík foijjonto zibá niki Uttor Arkanor mazé jong soille, híbat mazé onorá nojuwan ókkole dehá diye, Mog Bormattú de asé aijjó ehsas noór, Moge duré duré zai gal goródde dehá zar.